অ, বাইকটো লৈ লওঁ আকৌ। Karlitang Namrata Ingtipi apran kedamji aputhak klardak pen ahok akangsai longvek nangji pura United Women Forum of Karbi Anglong kihek pen UWFKA Nagaon rongsopi along armu chejeng asai padoponsi kachesong ase angtong par-omphlup khangjanglo. Kedamtang Jakhong achiklo niphai 24 Theman arni adap porphai 10 apor pen United Women Forum of Karbi Anglong, UWFKA asong pen chepatirpi ponsi Karlitang Namrata Ingtipi apran kedamji aputhak klardak pen ahok akangsai longvek nangji pura Nagaon arongsopi along kadokave bang 200 sose armu chepengsi Nagaon Deputy Commissioner DC Debashish Sharma aphan pinpur alo memorandum pajirpon. Anparta klardak alamthe kachiniji aphan Nagaon Sadar Police Station along ta humri damsi Superintendent of Police SP Suprativ Barua aphan ta chetongdam. Pinky Das api apo atum amethang aso arje an ke chini nangji. Seta non abangke Pinky Das api apo atum setame, api apo atum aphan setame arju patertok nangji. Lapen Karlitang Namrata Ingtipi aphan apran karmutvek atum aphan nepseraksi kokthat pinangji pusi kachesong ahut kehang padopon. Phasi nangpipe tik, Pinky Das aporial aphan hutpus nang-enpipe tik angbong ke, alanglitum aphanta nelitum FIR si kepi nangpo, alanglitum aphanta jail, lockup si kebeng nangpo, alanglitum aphanta phasi si pi nangpo, alanglitum aso asu chechinine pen bang aso aphan nangplong pidut, alanglitum aphanta ko-an ne ilitum non langding, majok ta langding, police prokhakhon ta langding, kopi apotlo, alanglitum pisi alanglitum aphan hang ahedetlo, pini nelitum vangji parama chinilo ke, hang nangpo ladak nelitum along jawab nangpi nangpo ke, alangli nelitum aphan lam nangchethan nangpo ke, kosonsi chepachilot ma, kosonsi alanglitum kechilot penta ako nangrengthu-er ra asopi Pinky Das nangkarjap lunlo ma, lahai alam abang nelitum aphan nangchethan nangji apotlo. Non pini arni nelitum ke Karbi aso ke avedetlo, Karbi asu ke avedetlo, Namrata Ingtipi aphan ke nelitum ke pavirdetlo, avedetlo. Alanglitum ajoinelo Nagaon police ketangnak, Nagaon a-police prokhakhon atum kechokche apotlo pusi nelitum ladak hang taramlo. Latum ningduklo, nanglitum aphan pinremlo, lasi prapjin pen nelitum aphan labangso Namrata Ingtipi a-dead body ta nangvanpinoi, a-photo ta nangpaklangnoi, alang postmortem a-report ta nangpinoi, adon aporial arap ape, amu, a-ik, abong atum atepo atum aphan, a-ong ani apinu apunu atum aphan prapjin pen labangso a-report amokha nangpinon, nangthan pamenon. Lasi nelitum kejutsi kachoningriji abangke lahelo, Pinky Das aporial aphan tame nep ingnang seraknoi, Nagaon a-police prokhakhon atum, kopi apot nanglitum kangsamrilo. Lasi ne Lapen Nagaon raikom saikhi atum setame kithitang abang arpum pangthek pameme pen koson pensi kithitang abang arpum me kipidet hailo. Nanglitum kithitang abang arpum lang pame nangji apotlo. Lasi bangso aputhak arsikjit pen tarlipvek nangji. Karbi atum Nagaon vanglongle ma, Karbipi atum vanglote apran karmut kacholangrem, lahai aputhak kopi apotsi Nagaon police atum lang pame thekthedet ma pusi Nagaon police atum aphan pinrempon. আজি নগাঁও পুলিচ প্ৰশাসনক মই ক'ব বিচাৰিছো, আপোনালোকে ডেড বডিটো ভালকৈ নেচাই পেলাই কেনেকে জ্বলাব পাৰিলে, সেইটো আমি দুখিত, আমি বহুত দুখিত। আপোনালোকে কেনেকৈ জ্বলাব পাৰিলে? আপোনালোকে ভালকৈ চাব লাগিছিলে। ডেড বডি কিয় ভালকে নেচাই পেলাই আপোনালোকে জ্বলাই দিলে? সেইকাৰণে আমাক এইটো উচিত তদন্ত লাগে। আমাক সোনকালে আমাক উচিত তদন্ত লাগিব। সেয়ে আপোনালোকক আমি পুলিচ প্ৰশাসনক ক'ব বিচাৰিছো, আমাৰ কাৰ্বি ছোৱালীবিলাক, কাৰ্বি মহিলাবিলাকে কি নগাঁৱত আহিব নোৱাৰে নেকি? কাৰ্বি ছোৱালী বোৱাৰীবিলাকে ইয়াত কি ফুৰিবলৈ আহিব নোৱাৰে নেকি? আমি ইয়াত কি পঢ়িবলৈ আহিব নোৱাৰে নেকি? আমি ইয়াত কি বজাৰ কৰিবলৈ আহিব নোৱাৰে নেকি? যিবিলাক ছোৱালী আহিব, মাৰ্ডাৰ কৰিব, যিবিলাক বোৱাৰী আহিব, ৰেপ কৰিব, মাৰ্ডাৰ কৰিব, এইটো কিবা কথা হ'ল নেকি? আপোনালোকে কি মনুষ্য বুলি নাই নেকি? আপোনালোকৰ কিবা জ্ঞান নাই নেকি? আপোনালোকে সেইবিলাক চাব লাগিছিলে। সেয়া মানে পুলিচ প্ৰশাসনক ক'ব ক'ব বিচাৰিছো, আপোনালোকে অতি সোনকালে উচিত তদন্ত দিয়ক। আজি যিটো উচিত আপোনালোকে তদন্ত কৰিব গৈছিলে বুলি কৈছে, সেই তদন্তটো আমি অসন্তুষ্ট বুলি আমি দেখুৱাইছো। আমি অসন্তুষ্ট। এই এনেকুৱা তদন্ত আমাক নালাগে, আমাক CBI লাগে, CBI তদন্ত লাগে। অতি সোনকালে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াকো আমি ইয়াৰ পৰা জনাইছো, আমাক অতি সোনকালে CBI তদন্ত লাগিব। যেতিয়ালৈকে আমাক CBI তদন্ত নিদিয়ে, তেতিয়ালৈকে আমি কাৰ্যসূচী লৈ থাকিম। আমি অন্যথা কাৰ্বি আংলং নহয়, অসম নহয়, ভাৰত বন্ধও আমি আহ্বান জনাবলৈ বাধ্য হ'ব। News report, KTV News.